Déi zwou Saachen. Also ech hunn eng Zäit viru Joren vill méi Sachbicher gelies wéi Belletristik, aus enger, a mengen Aen elo falscher, pragmatescher Approche eraus, well ech duecht, ech däerf, ech muss meng Zäit gutt asetzen an dofir Sachbicher liese fir e Maximum u Wëssen z'accumuléieren. An iergend eng Kéier hat ech awer och Loscht, mech e bëssen ze ameséieren, quitte datt dat anert mech och ameséiert huet, mee dann och e bësse méi erëm Belletristik gelies an esou weider, also Romaner an och Science Fiction hunn ech och ganz gären hunn. An do ass mer erëm kloer ginn, datt een do genau sou vill léiert, datt een dat net sou kann andeelen. Mee elo, ech liesen souwuel dat eent wéi dat anert, simultan och. Ech hunn d'Tendenz heiansdo zwee bis dräi Bicher simultan ze liesen. Dat ass e bësse riskéiert, well heiansdo bleift een éischter op dat eent hänken an dono weess een net méi esou richteg wou een dru war beim aneren an esou weider, muss een erëm sech dran drastierzen esou. Mee wéi gesot, ech liese Romaner an da liesen ech och Sachbicher oder wat bei mir Sachbicher dat bedeit, dat dat kënnen och, wéi soll ech soen, Klassiker aus der Aarbechterbeweegung sinn, esou wäert kee wonneren, esou, mee Rosa Luxemburg, Marx, Engels et compagnie an esou weider, dat liesen ech zënter Joren a weider nach ëmmer an ech mengen ech wäert, déi hu esou vill produzéiert, datt ech, datt ech ni wäert fäerdeg ginn, d'autant plus datt dat éischter Bicher sinn, déi ech, wou ech Tendenz hunn ze studéieren méi wéi ze liesen an dono, wéi gesot, och. Romaner, dat liesen ech och gären, mee et mécht mir all Kéiers iergendwéi Spaass. Et hänkt wierklech dovun of, wéi ech grad drop sinn, op wat ech Loscht hunn. Et gëtt ee Buch, wat ech gelies hunn an wat mech e bëssen tourmentéiert huet, wat e gutt Buch ass a wat wat e Klassiker ass, wat immens bekannt ass, an 't ass vum Orwell 1984. An ech hu laang Orwell net wëlle liesen. Dat huet domadder ze dinn, datt ech e falscht Bild vum Mann hat, deen duerch d'Schoul véhiculéiert gouf, muss ech soen. Ech krut en esou duergestallt, wéi wann dat en onméiglechen, wéi soll ech soen, Antikommunist wier oder Antilénke wier an esou weider. Bis ech en Artikel viru Jore gelies hunn iwwer den Orwell, wou mer bewosst ginn ass, datt dat genau de Géigendeel gewiescht wier an datt ass just eng Fro vun Interpretatioun. An du hunn ech 84 gelies, ech hat schonn de Film gekuckt vu 84, ginn der zwee, an dat ass e Roman, wat mech e bëssen duerchernee bruet huet, well et ass souwisou, wann een e bëssen depriméiert ass, da soll een dat si loossen, well et ass wierklech net flott, also als Visioun vun der Mënschheet. Mee et ass, ech kann et net mat engem Saz resuméieren, mee mat engem Gefill vun, mat engem Bewosstsäin quasi, datt u sech d'Fro vun der Wourecht u sech eng ganz komplex Fro ka sinn an datt dat Buch eng Parabel ass, wat vill méi komplex ass, vill méi an d'Déift geet vun der mënschlecher Gesellschaft an an eng Richtung kéint féieren, déi ouni Issue ass. An 't ass grad de Géigendeel vu menger Approche vum Liewen, well ech militéiere jo, well ech mengen, datt et Hoffnung gëtt. Mee et ass interessant ze gesinn, datt d'Hoffnung net automatesch ass. Ech muss soen, datt dat éischt, dat ass den éischte Roman, esou deen ech gelies hunn, wou ech mech drun erënnere kann op jiddwer Fall, well ech mengen, ech war 10 Joer, esou, oder 11 oder 9. An ech hat ëmmer en Hang zu Science Fiction oder, also d'Realitéit langweilt mech e bëssen, well ech kenne se aus dem Alldag. An an du sinn ech an d'Bibliothéik vun der Stad Lëtzebuerg gaangen, um Aldringer, an ech hat kee kee blasse Schimmer wéi deen Här wier, de Ray Bradbury an deem Alter, mee et ass einfach, d'Couverture war flott, well do dat war sou mat Wälder an esou weider, et war. Chroniques martiennes, ech hunn et op Franséisch gelies, deemools konnt ech souwisou keen Englesch, Martian Chronicles mengen ech heescht dat, dat si 15 oder 20 Chroniquen eben, Geschichten, déi an der Zukunft sech ofspillen. An dat huet mech faszinéiert, dofir kann ech mech nach drun erënneren, well ech hu wierklech, ech hunn dat wierklech verschlongen. Ech ka mech nach un een, un eng Geschicht gutt erënneren, déi aner hunn ech bal vergiess. Dofir wäert ech mer dat Buch, soubal ech et erëmfannen, kafen dës Kéier, fir et erëm ze liesen. Mee den, ech mengen, also ech liesen och gären den HG. Wells an ech stelle fest, datt ganz oft, well beim Wells ass et kloer. Anticipatioun oder Dystopien an esou weider oder Science Fiction net automatesch, mee ass oft och eng fortschrëttlech Saach oder eng lénk. Also den de Wells war ganz kloer, en huet sech selwer als Sozialist gesinn esou an hien huet jo versicht d'Mënschheet esou z'imaginéieren a gewësse Romaner op jiddwer Fall wéi Le jour de la comète, op Franséisch, Day of the Comet warscheinlech, wou en u sech eng sozialistesch oder kommunistesch Gesellschaft, esou wéi d'Leit sech et am 19. Joerhonnert virgestallt hunn, ouni Klassen an esou weider, virgestallt huet. An dat ass, si Romaner, déi si vill manner bekannt, mee dat ass dat, wat mech interesséiert. Ech si jo zwar glécklech a mengem Alldag, mee ech wéilt awer, datt d'Welt aneschters géif funktionéieren, soss géif ech mech jo net engagéieren.